person yes no and no need for so pa yenya wo face the country na amanfo adwene yom say send ya na mo de pressure egu. Let me mention the political party MPP, so especially Addo Dankwa no they be nim so say fix the country na politically motivated. Unim come you start to fix the country no yeah communication guides o hwe ka say mo a say ye pese ye kan bibi mpo fa Ghana ho a ye government aban na asesa no ye no state institutions because ye pese obi be ka say bia na Ghana failure over 30 years abedu say no na Addo nkwa na breso na Ghana say ye me na me fesa ka no personal na o hwa na nsay mu ye amwa ebi no mu ye no mu ye no yeah finally Minister of Interior agree mamu 250,000 each. Oh, okay. So mumfa you know, into be sure mo prepare no so still I ensure mo tejuma na ewie. And as our families na tena se kan say ejuma say mo ye ne mo a mo de aboa yen be si ne no. Omo prepare no say nye onya nye sika enya nti e beti esika ne bi e de aso mo ase. Kusi say omo so no omo benya bibi efim. Sa onu Addo no ye pese Ghana fo nyina nya. What did they make an answer? Because someone no mashire omodeshie abetimi atena say okay nso mo ana mo bo anya be so mpempenso bi na enye ska akra say ska no say be yimu bi asupporti omo a omonya nya ebi no de sa attitude nyina yetimi adopt ya Ghana be ko ni nimpa nze dwura fon so me che won. Wow. Yemra fix the country. We are one of the major conveners and I say omo mo di adwene no e ba ye no. Why fix the country? Fix the country, dear. Convenience no doors. We bring the Jinamechi, and Yamen. Minim. As I be a mina makoda prison, crazy. Yeah, now you're confused. I be a mina median, Debbie. A yen nanny, so you know. Ah, yeah, you man, boom. Now, fix the country, no, as a Chinese saying, won't seize your mind. Oh, okay. Now, I think it's almost 1 year, very more. And Ghana mebuni bi started no online say oh e bia yakwan say your hospital say and bona May 2021 you know it's a omampanyin na Addo winning here no less than 5 months yeah na a shase na started na yesu hu yan say oh yesu yan fa yan hu njemu bi ni nke bi ni ntimi organize young people here omo kasa. Not just say the high engine and it mean can pay for NT. After all, I'm paying a year no chair. 5 months, yes, I'm on a new mandate. Okay, they saw you. So you can't the right time I said young people so be kasa. I'm on a young baby. That was the perfect time. You should say okay, Ghana no, yeah 30.8 million. And Kofudu more online no. And also sir. Yeah. You know bebre sa Twitter na start yen po no bebre ni so na me krampo no je me kra mago kakra na Facebook na me de me adwuma na say o Twitter phobia page o mo hu na me say ah enso yen kebie but man yen ka no social media nko yen tinsi krom yen tinsi abonten na yen nuane mo nyi sa opportunity no so me join your online no so when you don't participate in a conversation and answer come on any mpanyifo di no na come so wati be dibi and no na sha see face the country no na botaya na dai ni so ne say na yesu be nya opportunity say ni mpanyifo be hwehwe come na ye how dai yeso no o metimi aye hu bibi no and na ye de hu gi mu aye sa conversation nyina come aye di no sa na start here na ye di some conversation no na ye adwen ye say ebia na Ghana for mpanyifo nim ye how ebia na de to yen wo ye areas ni epotem a wo Ghana nyina no omo hu ye enti be atwe omo ni anase atwe omo asoma ho a omo ye hu bibi onya 1 year ni Ghana to sell it na that's enti the I failed enti akwesi ewu abio them breaking it down ndi atem tagi akwesi ewu muka cha akwesi ewu na no din akwesi ewu na no jabri didi asante ngini atem didi otumfu atem wa no din didi otumfu atem the bible di atem rollins nkroma di omu nyina atem si ahemfu nyina kwasia
On se mu na mo time aso. Akwesi we preachi e ka se sofo obeda kem. Kum chacha kra say o ka se sofo beto cars too. Ene akwesi wa wo VIP buses yentumi kan. Ene akwesi wa ensase a wagyeji ejapade a wagye akwesi wa no ka se tia the selling of oil. Ene yes you ton se oil se dey wona aso dey. Wow. On say edidi me e ma wurefi. Akwesi wa and I don't know reply me. Say the members need be common sense. Akwesi wa me say aso for no ban yesu musa. Akwesi wa okwa agyeman preachi no ti Sunday aso for na no friend debate. Me friend debate o say chinye wu hia okwa agyeman. Me say uji wudi a wo de bra. Enye dede o. They entre Ghana for say Bible no eye homa papa na enye homa papa. But Christianity enye asofo bone e de begure adwuma ni mu dabi eye Bible no na eye problem no because there's asoma akwesi ewu aka yi or Bible verse you be kirawo se we nkotu Bible e be kirawo me say okwa asoli sika enye church member dia eye sofo dia unti ase eja young boys na mu see aso them say ye usher ye boy instrument ube wan we na 45 na quarter plot kura wudi bi church member no boy instruments no won say wan yan fam awurade je say P Black Bible reader na me catch P Black say P Black wo de na wo ye fa buru awurade na wa katua wo soro abrame meje collection editor cast e de hwe member it is wrong your cansempa edidi asempa ne ho and the year pay ya solely na P Black di phone e kire me say o panyini omo outside the back watch the phone. I am proud. Me ba Yahuda obi be che ni moto. I was proud because omo ya me ma e wo so mu didi obi che mi skape na ma waya obi ade ama no. Obi che P Black skape na me say P Black me pa cho send 100 bi ma Yahuda send 50 bi ma set. Sale ye no. Sale ni nipa nante. Ya mbo instruments free. Obi oya osha e wo say etua de ka. Osha ye tua de ka. Instrumentalist ye tua de ka. Asoli paying for you know sanka muji pay na me ka me kire obeti nsem ne asoli paying a wona wo lead enwumre solid ye yabu awurade na ono sofo no tofo we asofo ni bese me bodi wa ha omo ye crusade no mu hwi a efie wura soa me efre wi asoa me kase no ba ko be ye 10 na ya pack sika asoli bi ma me koi ma me de no do je kwa asoli bi ma me se otwa no asoli koi ye hihye sika gu efie wura soa me mo sika ni nkom nti afra ma me kakraka bi te say yi di asafo ni bi e no be gina sika no so ansa ye tu ebinu bi crusade wi a ye di bullion van e na be fo musika de ko Pastor Mensa Otabel Duncan Williams Archbishop we Dak Ward Milson East Sudan abanum asofo no mo ka brofo no de omo ye gentle omo ye wicked che obi asofo no ka brofo no omo no mo ye gentle nti obo okro no de nyansa na ebo asofo no mo nko school na omo ye like enye someone go school omo nya brofo ma me kan sa te say Bishop Obinim Reverend Bofo sa omo line e jadan mo line no ene Reverend Osu Bempa eye ye buso no mo ya azan omo no mo ya krofo be ka kire asofo na ehyehyehye